Pabulong lang, Mima. Law kong woyaw tapaw. Let's see anong isasagot ni Dudong. Sabihin ko daw kay Dudong. Ay, sandali, magpa-practice muna. Ako yung kanina hindi ko na-pronounce maayos. Hindi na-intindihan na Dudong. Sandali, kailangan pan-Chinese yan, Mima. Law kong woyaw tapaw. Wait lang, pabulong. Law kong woyaw tapaw. Ganyan ba, Mima? Tama pa pinagagawa ko kasi pabulong eh. Law kong woyaw tapaw. Wait lang, Mima. Sabihin natin. Ay na, pupunta na kay Dudong. Law kong woyaw tapaw. Ganun, Mima. Wait lang. Lao kong woyaw tapaw. You don't understand? Ay. Akala ko ba? Tama naman, Mima, ang pag-pronounce ko. Hindi naman naintindihan. Ulitin ko nga. Lakang woyaw tapaw. Lakang woyaw